A mae rhywun yn teimlo yn cadw'i lle yn y gynghrair. Ymdrech o yeah! Anhygoel! Anhygoel gan Corey Shepherd! Ar yr hanner foli o hanner ffordd, Shepherd wedi gweld Torrance oddi ar ei linell a fe darodd o honna'n berffaith a nid am y tro cynta'n ei yrfa Corey Shepherd yn gwneud yr annisgwyl ac yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Ti'n gwybod be, dwi'n mynd deud y byd, mae'n just gwyliwch chi eto. Mae hon y gol a hanner. Byth gofiadwy iddo fo i Hwlffordd. Cofiwch y gol o'na, 5 o Ragfyr yn y Bala gan Corey Shepherd. Ia, o'n i'n meddwl i fi'n un, nes i weld bod y golwr wrth i llinell gol, nes i fel, ydy o am? Ydy o'n mynd? Mae o wedi ac am gol! Go iawn, o'r safon ucha, da ni wedi bod yn sôn amdano fo. Ansawdd o'r lefel ucha. Ac o'r eiliad adawodd y bel i droed o, oedd pawb o amgylch maes Tegid yn gwybod bod hwnna'n mynd i mewn. A Corey Shepherd, mi enillodd o gol y tymor rai blynyddoedd yn ôl am rwydo y fergi debyg iawn i honna.